Hello, i dam kim tek hiam, Zomi laizom u le nau a kuamah khempeuh, na dam kim tek uh hiam? Leitung mun tuam a om Zomi, Zosuan tate khempeuh hih mun panin ah zahtakna hong pia le hong muak ka hi hi. Tulai Zogam khuahun nin mahmah in ah Zogam ah thutuam natuam tam mahmah in ah tuate kawmkal ah, a hun zui-in thupiangte i gento zel ding a, tua bek tham lo in ah Zomite sungah bangteng thu piang cihte zong i gen toto nuam hi. Khai le tu in ah, masa pen in ah, Zogam tangvalten Tonzang a muhzia uh, social media tungtawn in ah i gen pak nuam hi. Zogam tangvalte genna ah Tonzang pen laksa danin kikoih ziau hi. Bang hang hiam cihleh Tonzang ah a omsa ahi CNF te le a kipawlpih teng koimah ah pupial thei nawn loin, paikhia thei nawn lo in ah sungtum pusuak thei nawn lo ci uh hi. Tonzang a om CNF le a kipawlpih a tuamtuamte kuamah hong kodawk khia nawn lo in ah amau bu ah om uh ci hi, koimah paikhia ngam lo ci hi. Khuangkham gam sunga a busa te in ah Mualpi khua le Mualpi gam kantan thei lo ahih manin Tonzang gam lut beh thei nawn lo ding ci uh hi. Tu tadih pen Tonzang sangin ah mun dang pen kibuaipih zaw ahih manin Tonzang pen kici koih phot ci uh hi. Zomite khua khat ahi Zogam Tonzang le Tedim gam huam ahi Buanli khua ah Zogam dialkhai Zomi lan nasia takin ah le etlawm takin ah dial phuhna kinei ci uh hi. A beisa ni 17 April kha 2025 ni in ah, Zogam khua ahi Buanli ah Zogam flag kikhai thei ci hi. Zogam ah CNF le a no nengneng teng in Zogam hong sim den uh ahih manin ah, a sun le a zan in ah kigalgingsa le ready sa in ah kiom den ci uh hi. Hih Zogam dialkhai pen a beisa 2018 kim lai in ah hun pawl in ah Zomi sungah mipil misiam biakna lam hi ta leh kipawlna tuamtuam mimal khempeuh in ah Zogam le Zomite lankhai dingin ah a kipsak uh thupha a kipia le Zomite in i zat dingin ah a kipsak uh ahi a, tu in ah hileh i Zogam leitang tungah, a kizun toto hong suak hi. Tua ahih manin ah leitung bup Zomi nu le pa, u le nau, siate le pawlpi makaite i thungetna tawh ahi zongin sum le pai, tha le zung tawh i pangkhop ciat ding a kihanthawn hi hang. Zogam ah thautawi tuamtuamte hangin ah Zogam ah khawisa ganpi gantate sih behbeh cih thu kiza hi. A beisa in ah Phaiza, Khuakhung, Dampi le Tuisanzang khua Lamka bom ah a om CNF te le Tuisanzang khuagal a om CNF te mun tuamtuam ah lenmai bom siah kawikawi uh ahih manin ah, khuakim khuapam mite kiangah sial hi ta leh bawng hi ta leh sakol peuhmah in hih bomte a sikkhak leh sum teng nga ta kong gam ding uh cih pulak uh hi. A taktakin bel gan in a sikkhak ding mah in a sia uh ci-in ah khuasung mite in gen uh hi. Bom bel a hunhun in ah sun tawh zan tawh ging zel ci uh hi. Khualam a omten, a genna uah sial khawng gan cihte a meh ding un ah zong hong kaplupsak zel ci uh hi. Gam sungah sial vun, sial ki, lawi ki, bawng vun cih bangin ah kimu thei zel ci uh hi. Hihte pen amau kap hi ding ci-in ah khuamite in gen uh hi. Zogam ah minam dang thautawi hong om tak ciangin ah i gam i lei bit nawn lo in ah, bek tham lo in ah Zogam sungah Zomite tawh a kibanga hong nungta zu le vate hi ta leh i khawisa ganpi ganta gam sungsate nangawnin, Hun lo phan lo in ah hong kibengbengsak cih kimu hi. Tua ahih manin ah i gamah bitna khamuanna om nadingin ah Zomi a kuamah khempeuh i mawhpuak ahi hi. CNF te thautawi le a thukan uh ahi mi li Zogam galkap ZRA EC te tungah ki-ap uh cih thu kiza hi. Hih thu pen ahih leh CNA te thukan mi li taikhia uh in Cikha ah Zogam galkapte tungah ki-ap uh cih thu kiza hi. Hih thu pen ahih leh a kigalzak kiau hi in ah a thu kicing zaw in a hun zui in ah hong ki-update ding ci uh hi. Tu laitak CNF te sungah a makaite kalsuan zia hoih a sa lo pawlkhat om in ah tuate CNF te deih lo ahih manin ah mun muanhuaina beel in ah a taikhia honkhat zong om khinta ci uh hi. Zomite sungah lasiam mahmah le melhoih mahmah ahi Lia Hoihpi in huhna pia ci uh hi. Myanmar Star Season 2 ah a khatna ngah dingin ah a minthang vangvang le a ki-ummawh mahmah mi tampi in zong a lamen ahi Lia Hoihpi in Kawlgam zinlinna hangin ah cimawh genthei dongtuak lawhsamte, nek ding nei lote tungah huhna pia ci hi. Lia Hoihpi genna ah hih bangin mi ka huh theihna pen ka nu le ka pa'n hong panpihna hang ahi hi ci hi. Tua ahih manin ah ka nu le ka pa tungah ka lungdamna lian mahmah ci hi. Hih bangin ah Kawlgam ah zinlinna tungtawnin ah a genthei nek ding nei lo cimawh, inn le lo a nei lo mite tungah huhna pia thei ahih manin ah Lia Hoihpi thupi i sa mahmah hi. A beisa in ah Malaysia ZNV Futsal Cup ah a nihna a ngah ahi Selbung khua FC te in ah a sum ngah uh lak panin ah Zogam galkapte tawh a kibangin ngah khawm ne khawm nuam ung ci in ah a sum ngah uh ahi a sum dangkate uh Zogam tangvalte i nek le dawn dingin ah pia ci uh hi. Tu laitak Zogam khuahun siat luatna hangin ah Zogam ah Zomite le Zomi khua le tui hong sim dingin ah thautawi pawlkhat hong kuanto zel ci uh hi. Tatsat lo in ah Zogam galkapten Zogam veng denin vak den uh ci hi. A beisa in ah CNF te Zogam sungah mawtaw thum le cycle kenbu 17 tawh hong lut leuleu uh in ah Zomi Zogam hong do dingin hong konkhia leuleu cih thu social media tungtawnin ah kiza hi. Mualpi khuakhen khuang khan gam lam nidangin vanleng kiatna lam panin Zogam sungah CNF te hong lut uh ci hi. CNF te Tonzang gam lam pai nuam uh a, Mualpi khua ten a khua gam sung uh a tot ding phalna pia lo uh ci hi. Ka gam ka khua uh nong kantan uh leh sabeng sakap bangin i kikap ding hi ci-in CNF te tungah khauhtakin genkhiatna nei uh ci hi. Nidang a beisa in Mualpi khuate gam sung panin CNF, Mualpi khuaten CNF te na dal ngei uh a, lut teitei uh ahih manin Mualpi khua le ZRA ten nasiatakin CNF te na do ngei uh hi. CNF te sisan naisan siluang honkhat tawh na nungkin ngei uh ci hi. Tu laitak ahih leh CNF te khuangkhan gam sungah kem giahphual sat uh ci hi. A beisa hunah online ah a minthang vangvang hi. Zogam ah khua khat hi, Khuaivum khua nasiatakin kang cih thu social media tungtawn un a kimu hi. Hih pen ahih leh a taktak, a man taktak zuau thu hi ci-in a kigen hi. Tonzang gam a om Khuaivum khua pen kihal ci-in ah hong thang vangvang hi mah leh hih pen taktak maw taktak lo ci-in ah Cikha khuapi panin ah va ki-en in ah et tak ciang un ah khua bangmah ci lo, kang lo ci uh hi. Hih pen pawlkhat in ah Zogam galkap ZRA EC te mawh pai un ah amau hal hi ci-in zuau thu gen mah taleh khua kang lo ci-in ah a phual ah a mun a mual ah a va phaten gen uh hi. Tulaitak pen Zomi galkapte a tuam mi tuamtuam in ah hui phan in ah a mawh nading bekbek uh sasi zon zongin zong mai uh hi. Myanmar gamah Kawl galkapte in ah tukum Kawlte tuibuah pawi hangin ah thongkia mite honkhat suaktasak cih thu kiza hi. Hih a matte uh sung panin ah mimal 4893 te in suahtakna ngah uh ci hi. Zingsang nai 1 hun pawl a kipan Kawlgam ah thong inn nasia mahmah ahi Insein thong panin galkapte in mi honkhat a matte uh 4939 te suahtakna pia ci uh hi. Thongkiate pen hih bang danin ah galkapte in laisuahna nei uh hi. ပြည်ထောင်စုသမ္မတ မြန်မာနိုင်ငံတော် နိုင်ငံတော်စီမံအုပ်ချုပ်ရေးကောင်စီ အမိန့်စာအမှတ် 31/2025။ နိုင်ငံတော်စီမံအုပ်ချုပ်ရေးကောင်စီဥက္ကဋ္ဌသည် မြန်မာနိုင်ငံ နှစ်သစ်အခါသမယ အထိမ်းအမှတ်အားဖြင့်၎င်း၊ နိုင်ငံတော်၏ တည်ဆောက်ရေးလုပ်ငန်းများတွင် ပါဝင်ဆောင်ရွက်နိုင်ရန်၎င်း၊ ပြည်သူလူထုနှင့် စိတ်ဝမ်းအေးချမ်းစေရေးနှင့် လူမှုရေးငြိမ်းချမ်းသောအားဖြင့်၎င်း၊ အကျဉ်းထောင် အချုပ်ထောင်အသီးသီးတွင် အပြစ်ဒဏ်ကျခံလျက်ရှိသော အကျဉ်းသားအကျဉ်းသူ 4893 ဦးကို ရာဇဝတ်ကျင့်ဝတ်ထုံးဥပဒေပုဒ်မ 401 ပုဒ်မခွဲ 1 အရ နောက်တစ်ကြိမ်ပြစ်မှု ထပ်မံကျူးလွန်ပါက ၎င်းပြစ်ဒဏ်အပြင် ယခုကျခံရန်ကျန်ရှိသော ပြစ်ဒဏ်များကိုပါ ဆက်လက်ကျခံပါမည်ဟူသော စည်းကမ်းသတ်မှတ်ချက်ဖြင့် ယင်းသို့ကျခံရန်ကျန်ရှိသော ပြစ်ဒဏ်များအပေါ် လျှော့ပေါ့၍ ပြစ်ဒဏ်လွတ်ငြိမ်းခွင့်ပြုလိုက်သည်။ Hih bangin ah laisuahna nei uh hi. Gam tuamtuam panin ah top 20na kidemna ahi Zomi Lengthe la kidemna om ding ci uh hi. Hong tung ding July 29, 2025 ni-in ah Grand Final om ding a, hih la kidem nading mun pen ahih leh Malaysia, Kuala Lumpur hi ding ci uh hi. Tulaitak Chin State Falam District Falam gamhuam sunga om ahi Rih bualtui pen etlawm mahmah le nopci mahmah ahih manin ah Myanmar gam pan hitaleh, Zogam pan hitaleh, Mizo gam panin ah a en ding le man kizaih ding, video kila ding, lakhui kituan ding, video bawl ding cih bangin ah innkuan lawm kingaite zongin ah, khua kipawlna, pawl kipawlna pan ahi zongin ah, a en dingin mi va pai ziahziah uh a, tua a ente tungah CNF te in ah sum siah la ziahziah uh ci hi. A taktakin ahih leh hih pen CNDF Falam galkapte i area sung ahih manin ah mailamah CNDF te in hih Rih pen hong la kik hamtang ding ci-in ah naingan yi lamah thumu pawlkhatte in ah gen uh hi. Mailamah CNDF te in hih Rih pen hong la kik pelmawh ding uh ci hi. Gamvai pen lunglut huai semsem in ah mailamah bangteng piang ding cih kithei lo hi. Zogam tangvalte in zong tulaitakin ah tua lamah zong mun lala ta ci uh hi. SAC te in vanlam tawh a kapna hangin ah pastor khat a khe kitanin a liam a bai mi nga om ci uh hi. A beisa April kha 28, 2025 ni-in ah sun nai 2 pawl in ah CB in a lak khitsa mun ahi Matupi khuapi ah SAC in vanlam pan bom tang thum khiat ahih manin ah pastor pa kihel in ah mi nga liamin a vekpi phial un ah nak liam mahmah ci uh hi. Pastor pa bel a khe kitanin ah tu-in ahih leh emergency in kikem ci hi. A liam ngate lakah thum pen pastor pa i a innkuanpihte hi sawnsawn ci uh hi. Matupi khuapi pen a beisa nungkum 2024 kha 6 kha June kha in ah Chin Brotherhood in a lak uh hi-in tun khuasung mite damdamin hong ciah panpan le a teng kik panpan ci uh hi. Vanleng bel minute 10, minute 15 hal cih bangin ah a hun zui-in hong leng thei zel ci uh hi.